بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана юха а хьахдо аса хӀара дийцар пайда хилийта. Цомгуш хилла волчу цхьана стагах лаьцна долу. Лондоне вахана и Мисар пачхьалкхера. Лоьро аьлла, дерриг пхенаш дӀадукха делла ду хьан, катоьхна хӀинццехь это а везар ву хьо. Ткъа этӀийча а, операци кхиаме чекхъер ю аьлла а ца хета суна. Сатуьйсийла чӀогӀа кӀезиг ю. Цу стага лоьрега аьлла, цкъа сайн махка а вахана юхавала лаьара суна. Сайн берашка салам луш, цаьрга Ӏодика а еш. Лоьро аьлла, йиш ма яцара вахийта. Делахь цхьацца молханаш лур ду ас хьуна, дукха Ӏийш яц хьуна хьан, мел тӀаьхьа а цхьана шина дийнахь операци еза хьуна хьуна. Мегар ду, аьлла цо, жоьпалла шена тӀе а лаьцна, шен махка юхавахана и, шен берашка салам луш, цаьрга Ӏодика а еш, хӀунда аьлча кхин юха а ца ваа тарлуш некъ бу цо арабаьккхинарг. Операци чӀогӀа хала хир ю, аьлла цуьнга. Иза шен цхьана доттагӀчуьнга салам делла, цуьнан белхан меттигера араволуш, шен нах къинтӀера бохуш, го боккхуш хилла кхин и. Араволуш хазпхо гина цунна жижиг духкуш. Цу хазпхочун юххехь нехаш хилла, цу тӀе совнаха яьлла даьӀахкаш, маьхьарш дӀатуьйсуш хилла цо. ТӀаккха цу стаганна еана цхьана зудчо и даьӀахкаш схьа а лахьош тӀоьрмиг чу юхкуш гина. Къена зуда хилла и. Хаьттина цо, сан йиша, хӀун деш ю хьо аьлла. Вукхо аьлла, йоьӀарий бу шен, жижиг даа таро яц церан, жижиг деза долун дера. ХӀара даьӀахкаш кхехка а йой, жижиган хьожа кхоьтуьйту ас царна, хьажа хьайна нахера мацалла. ХолчухӀоьттина и, ялал цкъа соьца и туькан чу, аьлла цо. Хазпхо волчу даьлла и шиъ. ХӀокху доьзална хӀора кӀирнахь цхьа барам жижиг лур ду ахь, дийнан шаран мел дер ду дагар а дай, схьаалал соьга, жижиган бараме хьажжий, дийнан шарахь. ХӀоккхул долу, аьлла духкучо. ХӀора кӀирнахь схьа а йогӀуш, хьоьгара жижиг хьур ду хьуна кхо, аьлла цо. Мегар ду, аьлла духкучо, ткъа вукхо хьалххе цу жижиган мах дӀабелла цунна. Ткъа и зуда дукха сов хазахетар хилла, йилхина. Цу стагана доӀа дан хӀоьттина и. Юха шен цӀа вахана и, цӀа кхаьчча, цуьнан жимахвелла йоӀ аьлла: «Дада, и юьхь ма хийцаелла ю хьан, хьо араволуш хилларг ма яц и, хьан юьхь, куц ма хийцаделла ду», дукха хазахетта, самукъадаьлла хийцавелла хилла и. Шен берашца тӀаьххьара Ӏодика йина цо, хӀунда аьлча хӀинца вахча дийна юха ца ваа тарлун дела ша. Лондоне дӀакхаьчна и, воьдучехь дарбан цӀийне а вахана, операци ялале хьалха беш болу талламаш байтина цо. Лоьро шолгӀачу дийнахь ван а веана, жамӀашка а хьаьжна, жима оьгӀазвоьдуш хаьттина, муьлха дарбан цӀийне ваханера хьо аьлла. Вукхо аьлла, со-м ца вахана цхьанне а дарбан цӀийне а. Ма-дарра схьадийца соьга, муьлха дарбан цӀийнахь дарба лелийна ахь? Аьлла цо, валлахӀи, ца лелийна аса-м цхьа а дарба а, сайн доьзалга Ӏодика а йина юхавеана-кх со. Хуьлийла а дац, аьлла вукхо. Оха шозза бина хьан анализашна таллам. Цхьа пха а бац хьан букъбелла. Дерриг пхенаш дарсделла ду хьан. Цу цамгарх цхьа а лар а ца йисна хьан. Лор теша а ца тешна. Амма и цомгуш стаг хаьтта, ша динчу дикано вонах ша ларвиний. Ахь муьлхха а дика дойла, хьаьвзий хьайна юхадогӀу хьуна и. Хьайн доьзална, я зудчунна, я хьайн могушаллина. Вайна хаац и стенга доьрзур ду. Амма аша дина муьлхха а дика карор ду шуна, боху Дала. Вай дина муьлхха а дика меттахӀоттош ву шуна Дела, сийлахь веза ву и. Амма вай галдаьлларг хӀун ду? Вайна катоьхна цуьнан лар ган лаьа, сиха вай бӀаьргашна ган лаьа, я сагӀа далане ла а ца ло вай. АллахӀа ша шен аьтту куьйга къобалдеш ма ду и. Цул дика кхин хӀун ду ткъа?